lukurongni Dophana hamjaka hangke Dophani bagai samung khaina hini bujakai Dophana bo kisa naidi samni bomti problem choli dong kisa kuna kuni habai berai naidi are ang sakai sajatui ang kemno sajagya ang ani bagai kemno sajagya je ani borok ani chini Dopha bobos chini Dopha tamno hin chini ya borong nang betlai sajagya Bukhuk Bai simi Dopha hini sawi tong moi tang hini ba nung samung khai masi kere Dophani bagai nung sudah niji bagai simi samung khayo tamno Dophana hamjaka nang tamno Dophana hamjaka nang Dophana hamjanai tamno hin ba buini bagai bo jotoni bagai na jotona thanjaka tlang Engka angkisa sanani musung maka haise sini borok jebabe birman manai tongo demchora kochi sorani bisingo demchora kochi sorani andaro sini borok je kosto manai tongo je birman manai tongo sini borok ni tui krei sini borok ni bisir bak engka tui krei karen krei lama krei nabong ni noko thanani lama tongo nabong ni ara tui ningnani lama tongo nabong ni noko karen tongo mungsa krei sini borok ni Hingkai borok bai thangai sing kok salaiga norong noro tamo problem Engka borok same sob jaga no joto jaga no besir bak engka abo no tinta karen krei tei krei lama krei sing tini thangmani jaga obo lama hai ingui dong hai lama mo pura thenga lama aro siri hai ke rija amo sung ang hai borok engka anga jaga ni tui khogai nengdui maya amsuke lama theng borok bo jaga ni tui nung engka ke pukhuri kinaro kaisa kuwa amo tui omtike yak bai tang songnai jat tui rumu khaye pura tui rumu pura harpek peda abo nungui borok gothang tong tongo sa saimiya amo kebo je thangai guri nai hingke bosi saimanai ang bagi puro saimiya je sini borok amsukke je birman manai tongo hini ang nije bo saimiya ang engkipiwo je report ni bagai ground report ni bagai onkhoro tabukse ang saimano je sini borok bomsuk birman manai tongbai hingke borok atui to kaisa borok harpek peda nangui banchi ui tongha borok ni nogo karen borok tam khai borok lem bai ma chau horo sung hai borok ang hai borok kai karen krei kai ang mokol kana himui tongma hai dabok karen o chung to tongui loible karen krei mane ching kana hingke borok ke bomti ke tonghana borok ni nogo lem da hinani lem bota ma khai deman chirai rong ni frutu hini dak kaisa omse krija 10 taka jat ei abono lem khaijak omtike kaisa ছাতিনি বকং রাউই নাই তারপরে রি গাম সাবাই আমো বাই বড় খর চলিও বংনি আবনো কারেন লামা করে বংনি সাইকেল পর্যন্ত কাছে থাংমাইয়া বংনি হিংকে বংনি আরো সরি হামিয়া সা খামিয়া হিংকে বড় আজাগানি ফাইयै ডক্টর ফাইনা হিংকে বংনি লামা পর্যন্ত করেই আমসুক সিনি বড় আমসুক বিরমান মানি দং হিংকে আং বড় কুয়েকশন খাইকা tabuk 12 tarik to election norok sapono bud nai norok sapono chini haste haparo nai na muchung hene ang borong sungmani borok sawo chini bukha amtike bui saw chini hani bubagra chini hani malik sung bono na bud nai amtike kok saw hani bubagra bini okong no khana woi busakni kozangma buthai thai phayo amsike bukha nango yu amsike mane chini borok chini bubagra ni bagai o public kuna tongnai rok sujug subida maya rok chini bubagra na bumsuke je hamsagai tongbai busuke bini bagai bukhari tongbai mungsa facility maya borong tui krei karen krei lama krei tubo borok bubagra ni logi tongo borok sayo sung tabuk buri mani pore bo chini tamnani bo je sapana ngui thangthung MDC pangthung sung bono siniya sung bono hamjagya sung bono naina musungya haiparo sini bubagra no si sung budinani sini bubagra ni mukhang no si naina ni henai saw hingke ang abon sana musungo MDC ing naino borok tei tamsa tei kaisa sawan borok samani busung tingnao tabuk budinai teisa sung sini bubagra no budinai haipano sung mungsamaya pano sini bubagra no ridari hinsaw hingke sung saka norong orani MDC no phaina nai feka borok sawo MDC sabo sung tabuk porjonto siniyako mukhang nukna to bachiri di sing tabuk porjonto siniyako hinsaw MDC sabo hingkai sing saka MDC no sini angkai nung baike mane budnai sini bubagra sini hani bubagra sini sung marngna nango sini ha hingke amtike sini public amsukke mane bubagra ni bagai thancha tongo thancha hingkai borok tei tamsa norok ni orani MDC no norok sini angkai bono teisa MDC baike charana muchung bo MDC nai sini bud bai no bini bihik busani bagai si unnoti khainai sini bagai kumungsa khai hane direct sawi video botongo naina muchung khai phone go siri mano amtike saw hingke
ang abono sanan musungo bubagrani poweroi ingthung eba manik sahani poweroi ingthung je mane port manai rok je candidate nai rok je MDC MLA nai rok norok sanni power bai norok ungui man norok samni yasini boot bai norok kotor khai achugui chaiman asono norok kisa norok ni bokhrogo wan chugui nai di ti prasad hancha tamno hin thancha norok ni ji siyaku norok ni ji siyang mani gunui no norok no je yasi bai boot honai rok riwi hoi norok no jiti nai rok borong ni tamo dukho kosto birman abono porjonto norok naiya sai phaikai borong no sungka ing pas bosoro nong ni dem sora kochu sora nong ni oparawo tamo mangka ini singmani mungsamayaku borok pas bosoro mungsamayaku khuteng tengsa rignai kangsa porjonto mayaku hinai sau ningkai tamo wansuk sinai sini borok no tamo wansuk nai amoda sini borok ni thancha amoda sini borok ni ekota as porjonto borok MDC siniya sabo MDC sabo si saimayaku borok tu phansawo chinorani je MDC mung simi mano ang mung sana thanglia norok buji bai khina dem sora kochu sora ni andaro saptong MDC ni mung mano kintu borok bono si siniya bongni para whatsapp kawi visit norok ni tamo problem norok ni tamo issue tong amo si thangin naiya khus khobor khai naiya fu okay tamno hingka chini ti prasa thancha tamno hingka chini dofa mo thangnani kuna thangai nai di kisa kuna thangai nai di nainani nangu bahai choli wi tong chini borok bomsik birman mani tong chini kathang tong na bagi tamo nangba tui nangu tui borok harpek peda nangai kathang tong wi tong lama keribong ni karen keribong ni tamno sanani te hingke angte kise kok sari bon te kaisa kok yango monu soilengta dumasora digi thanga long try hasuk phajing thanga sini borok nohin duma sanai yang ni MLA sombulal chakma do sini ayang phajingo tamhinani long try beli hasuk digi wo je babel lamas na amerika sini borong ni bagai je babel lamas na amerika o abo o ji hasuk lama ungnani motoya bo lamas na meri baikha borong na hamje ga samna hamjanai sala sini borok sabana bo sadaro sakai sadati bo chakma ayengo hongke sini borok mamang sini borok deborma rok borong ni deborma chakma wansa ti prasa hinya boi lama ka hamke sna meri ka lama hingke sini borok hongke tangi amsuk siaba ha sing hai public o para borok beser lama kerei tui kerei tongnai rok no kisa sujuk subidari khangkai nijini bagi simi wansu ya woi sini dofa ni bagi sini ti prasa ni bagi hini wansu khangkai tangai tui bai karen porjonto line khairi maya lama tangai khairi maya asuk da rang kri ingkhana sini borok sini o kuna besaro tongnai rok borok budi wino to jiti khnable ha borok ni bagi tangai borok no sini ang nanang tangai borok ni ayeng tangai tamo bongni nang mani borong ni tamo nang amono tangai singyang nanang sudu MDC MLA ngai SCB singari ka woi SC no ko tongai bihik busana rangsang sen kotor kan de woi amoda nini sini mung amoda nini MDC ni porijoy angke amo beklai jaga ya nono je budri honai nang bai ka sini hangai thangman tamno hin ti prasa thancha tamono hin tabukte 5 বছর borok joto budi wi haji tiri sokano o 5 বছর si mungsa bong ni je kosto tong mani amono si khailia woi takte 5 বছর tam khainai nijini sartheni bagi khainai taisa ha nijini bagi simi wansuk nai nijini bagi simda wansuk sinai sini borong ni kuno hamkrani bagi wansuk lia kisa time mangkai somoy mangkai dem sora kochu sora kuna kuni besar basar habai kisa nai di sini luku rok sini borok rok bomsuk birman manai tongbai bomsuk tek to manai tongbai kisa habai guri win nai di angni jibagi sia sini borok bomsuk kosto birman manai tong angni jibagi an bagi simi wansuku ang tabu borong nugui phaimani hoijo ang wansuk jakting oh muktri maya horong wi thango mia proba ang thuya
wan chung jak ting thang hai re sini borok omsuk da bir man manai tong bai o sini borok rok o brichik bura je bubagra na hamja ke bur nai rok norok hai borok no to hamja nai sikre borok ni ji je sing report na haman jaga borok bosawo chung bono saja gya chinoro bono busari ban chung ekdom hamja gya hani chau hai pana chung sini bubagra ni mukhang na nai bur nai hingke ang norong nun thani je MDC tak bosanai rong thani koimung nijini bagai simi wan sugya hoi lukurong ni Dopha na hamja ka hangke Dopha ni bagai samung khaina hini bujakai Dopha no bo kisa naidi samni bomti problem choloi tong kisa kuna kuni habui berai naidi o borong ni yasini bo dam tongo nono haino buti wisimi nono omti goni re na bagai roya na ble ning jodi no omti manam sungkhai borong ni bagai na ning mano sini lukurong ni borong ni bagai no public ni bagai no ning mano ble hingke borong no bor ning 1 lakh mama jaga bong bagai 10,000 खर्च खादि ning te 90,000 saisina ba non tasari hiable saran joton nango ok buksa kebo kam khaimiya haipano kisa ningbo public ni bagai wansuk thai tongo wansuk nani nango wansuk ya babi oi nijini bagai simi wansuk ile tiprasa thanjang ri manya hingke angapon sini borong no sanan musungo sini borok thingno je BJP thanai rong hingke sini borong jole layo sini tiprasa thanja tangai ingya bubagran logi tangai ingya angni ji betlai hinjaka angni ji ano hinai belai dong nang BJP ning BJP hini are ang sakai sajak ang kemno sajagya ang ani bagi kemno sajagya je ani borok ani sini Dopha bobos sini Dopha tamno hin sini ya borong ang betlai sajagya kok bai simi Dopha hini sawi tong itang hini ba nung samung khaima sikri Dopha ni bagai nung sudu niji ni bagai simi samung khayo tamno Dopha na hamja kanang Dopha na hamja nai tamno hin ba buni bagai bo jotoni bagai na jotono thanja ka trang nani sudu niji ni bagai simi able rang manga tini 5,000 pokada tutap daisiga amsu bai hingke angabon sini borong no bo sanam sungo sini ya sini bo dam tongo sini moi ya sini bo dam tongo jung moi ya bana samung khai tangi sao hingke wan sugi babi wi but no rede angke ani ka bo si suza ko